Whisper, whisper. Što ćemo sad? Ja sam Whisper, mogu pričat s tobom. Whisper, whisper. Što ćemo sad? Ja sam Whisper, evo me tu. Sklopi oči, ja ću ti pomoći. Prijatelj panda. Bok, Ralfi. Ralf, Što to radiš? mirim izvanzemaljce. To je igra. Moram sprijateljiti sve izvanzemaljce u svemiru. O ne, omela si me. Nemiri u galaksiji. 14. Oprosti. Nadam se da će ti uspjeti. Šš, šš, šš. Ja sam Whisper. Mogu pričati s tobom. U čemu je problem, Danny? Pa, tražim prijatelja. Ja sam ti prijatelj. Životinskog. Nekog za razgovor u mojoj bambusovoj šumi. Životinski? Sklopi oči, Whisper dolazi pomoći. Kakvo mirno mjesto. Mislim da ovdje nećemo naći prijatelja. Da, ja isto mislim. Bez brige, znam gdje naći nekog jako društvenog. Samo zažmiri. Monty, čuješ li? Dođi i pomozi. Monty, čuješ li? O, to je Whisper. Da, treba joj pomoć. Žmirim. Whisper, čujem te. Hej, Whisper, čovječe, to je puno bambusa. A tko je ovaj veliki? Panda Danny, htio bi da mu budeš prijatelj. O, ne govori više. Drago mi je, Danny. Sigurno te zanima sve. Evo ovako, ja sam Monty. Dolazim iz slavne obitelji Merkata. Moj djed, Maxi Monty, kopao je tunele. Onda imamo moju tetu Marinu. Gradila je gnjezda. Samo malo, tu je i sestrična Maja. Nećeš pogoditi čime se ona bavi. Ajde, probaj. Probaj i ti, Whisper. Kopa? Priča. Ne, pleše step. Trebate nas vidjeti kad se nađemo. O, mi Merkati znamo tulumariti. Monty, Danny nije navikao na toliko priče. Nije problem. Nije pričanje sve. Znam ja raditi i zvijezdu. Evo, Panda Danny, pogledaj ovo. Što kažeš, Danny? Danny? Hrskavih mi skakavaca. Što sam učinio? O, eno ga. Evo te. Na tren sam mislio da smo te izgubili. Ja sam samo gladan. Dobro. No, vratimo se mi na našu priču. Monty, nisam sigurna da... U redu, bez priče. Može jedan stoj na rukama. Kako ti je bolje? Ovako ili naopako? Monty, mislim da Danny želi... Igrati skrivača, vrhunski! Hej, Danny, vidim te. Sad se ja skrivam. Može stoj na rukama. Da malo iskačem. Monty, jesi li dobro? Da. Čekaj, kakvog prijatelja on traži? Svi vole Merkata koji skače na rukama dok igra skrivača. Možda trebamo biti njegove prijatelje drugačije. I što mi zapravo radimo? Čekamo. Čekamo? Čekamo tiho. Zašto? Možda Danny treba nekog kao on, nekog tihog i mirnog. Samo trebamo čekati.
Pokić. Žao mi je što sam pobjegao, Monty. Samo si htio malo mira i tišine, zar ne? Da, na to sam navikao. Tako i smišljam sve svoje pjesme. A, dobro. Ali ako voliš biti sam, jesi li siguran da želiš prijatelja? O, da. Da dijelim svoje pjesme kad ih smislim. Merkate, Monty, ti smeđe si boje, po zraku hodaju noge tvoje. Još nitko nije napisao pjesmu o meni. Ja želim da budeš moj prijatelj. Samo... Nekad samo želiš biti sam. Dobro. Takvi ćemo prijatelji biti. Da, mi ćemo samo navratiti tu i tamo i razmijeniti priče, može? Merkat priče i panda pjesme. Lijep je dan i sviđa mi se plan. Sklopi oči, Whisper i društvo dolaze pomoći. Ponovno doma, bok Ralf. Šš, ne mogu pričati, blizu kraja sam. Vaš svaki svemirac ima prijatelja. Ti si kao panda Danny. Ha? Trebaš mir i tišinu.